Алатай гьафтедин ял ядай йикъара рекьерин Югагропромдорстрой карханади техника ва пешекарар Алидхуьруьн кьилин куьчедин рехъ туькӀуьр хъийиз экъечӀна. И юкъуз рекьерин устӀарар куьчедин машинар гьалзавай рекье арадал атанвай фурар ацӀур хъувунал ва къиредин къаришмадалди дуьзар хъувунал машгъул хьана. Рекьерин ремонтрин кӀвалахар консервиярдай заводдилай Хандин муькъвел кьван авай рекье тамамарна. Чун къе выходной юкъуз атанвайди я ремонт кӀвалахар кьиле тухуз. Ина чӀехи тир ямаяр акъатнаваз, машинриз зегьмет жезва. Мумкин я, машинри абур хуьн мумкин я, ма гьакӀ сабар чи кӀаник галай чашкаяр лугьудан, вучар лугьудатӀа. Чна только ремонт заводдин пипӀелай Агъаханди муькъуь кӀаниз кьван. Ина авазва 250 метр кьван жезва гьа участок. Основной ямочный ремонт лугьуда ма гьадаз кӀвалахзавай абуруз, мероприятиедиз. Кьиле тухузва, къе Аллагьди гайитӀа чна совершать ийидай вопрос, ямайрин. Гьа и йикъара Алидхуьруьн кьилихъ галай зирзибил кӀватӀдай полигондал, ам сергьятламишун, агьалийрин мал-къара гьахь тавун патал анин вири майдан элкъвена сетка ягъунин кӀвалахрив эгечӀнава.